Mi nu mbooga ye jemlek na ga'a roog, xa'a ke refna kam jemle na ga'a roog. O xaaga refeeri o kiin, parce que nu leer nana rooga i nuun a lastir comme xaƴa refimo yaal nuun xaalo bala axa kañ wo refo yaal in, ndax yaaga jema jega oustaz. Kon yaaga ruuxu ke lalteegu, ruuxu ke laygu ye mi refo yaal nuun, ruuxu ke fop a lay d'accord a. Kon mbatli ref meen i mbeecani ngar fadliida nuun, leya nuun e ngar yo kam bala nu njamooxa, nu andange nu mbage njaamu. Kon nu ruuka a ley une mi refo yaal nuun. Kon a ƴuuga leya in kaaga. Kon i ngara meek mbeecin te buga ino fadli, a leya in e ngar yo. Andaam o andole jegu solo, o andangaan muca, andiro waagiro fi tig. Kon tige a leer a leer. Kon ko rokorna in fata xaƴ yiifum i saktoxid na alxuraan. Ga'a o kiin alxuraan a leye fo ten yaaga, a leyna mi nu inooritoona, mi nu saktoxiid ka. Nu saktoxiidanga na mi, ngidma nuun, nu ngidma nu soog o ndef fa ɗes, um soog o janga nuun ɓeka nuun aljana. Kon ndeke bo roog a ɓekang aljana, ka ref ka o paɗum, ref kiro mbindeefum. Mbindeef ten refe roog bindong. O ande roog bindong we a mi kat andaam a roog te leyonge yaam xar o leyne andaame roog bindaxam, kaaga refo anda roog. Roog bindaxam, kaaga refo anda roog. Kon roog a leya ye o saktoxiidanga no ten, ten a gidim kang, o gidmin te soog ngo fi'o paɗ, o soog ngo jalnoora. A xe nana nen ya auto garer na rek, a ngara charger ayo rek maalo faye, a charger a maalo faye, o gar rek charger a to bindooxiro, ndax a auto le mayanga ano rabdel, rabid kaande de. Kon wo fay na jul'i ka fexey anda roog, o jul'anga roog a jaɓanong, o xooranga roog a jaɓanong, o sutanga asaka roog a jaɓanong, o fi'anga mudam koor roog a jaɓanong. Kaaga ten jegu teen solo. Ino koy ka i ngar pour lalonge meek juli jabtel, meek juli faaxta, meek o ngool koor a faaxta. De layonge ñaal xarɓay tadiko, ñaal leng kut na waaɗel teen. Ñaal naaga koy kooro koor wara ret maano siriñof laamtino ten. Hey, o kiin ka waro jeg fula fo fayda. Anda ke taxna meek roog atu in meen, o leŋ xotit ke in meen ka moyna roog. Ndaa koy kooro koor na in a jega i maate ɓeerandiidonga. O moofanga bo xoyetana o ɓeef e ngar yo ndimle am na ndeetar ka weejlata xooxof, ndaa ɗaxoox ke de ana ɗaxu ke xoxonga kam mbino bo xoyata wiin e ngar yo ndimle am teen, kaaga ana ɗaxu, ɗaxu ke. Ken taxu tubaab a layonge les mains sales se lavent en famille. E xa ɓay xa tod gu kam a ndok ala o laxad te xool. Ken taxu koy philosophie a gara leya fa wo. Quiconque demeure ne l'a pas vu, ne l'a pas connu, pratique le péché. E oxe andoona yee roog fudnong, andino ga'ino, e bakaad te ko buka fi'a. Kon nuun we njangna nu mbara ɗeet ande roog seko seka layu ga carrément caméraman nek na caméra a appareil rek a sipu o feet waxa gara ku layna na gamo fay te doonanongo ten. Ndigil ndax a pen an fiyun o tubaab maam in ke ñaaƴ tege me andita maka an fiyu avion. Nun maak we ɓaasul njangege roog a ɗonga laftano an fiyu moteur we a xodanga ret fidel wo xa fiyo o tubaab fiyu ndoki bo waago rokooxa bo leŋ ga'ate cerof o tubaab fiyu ñofat wo fiiro dara we o xaaga xodanga ret fidel wo xodanga ret aljana. Oustaz keke de njanga andiran de. Roog a pi a rabda rabde fa lay nu mbodna fa lay rek ngunu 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 rek e an roog a rabda nuun we na njala ciment fay xa fiyun o tubaab fiyun ndax o ngiin o ɓaal fer fay an fiyun xa karo ke o micro le na nodtel ma we a xonanga ret fidel we a xonanga ret fidel wo koy wo fay fiyeer na tus wo o xonanga moom ret ka d'accord ame dena ngonanga ret fidel de nda wo fay fiyeer na tig o xonanga moom ret ka fat wiin we ɗeeta ɗo ke de leya. Assane Faye na toko Lamine a gara ye ziare ide te gatna a leyame siriñoxe e kam moof waxtana fo tubaab o leŋ e peut leyame e anda ke taxna nu yaq gendi e leyne xa'a te leye ye insa xoyit na nu ngara i ndoon xa ɓay nuun ndoon a caf nuun saktu e ken taxu nu ɓalig. E ino koy i ngara rek nang damuuc kam faye e ken taxu i yaxig ndigil a law de leer na na roog o nanga ta damuñ yaxig kay ndax mbaxaar yaxig kay pac nda o doonanga xa ɓayof fa cafo fo garanga ɓalik to kooro koor koy wara ɗeetat kene ye garona yax gaay pec jege o ngenu nga garna ɓalik o njaaco nga garna ɓalik ano o moom bote miñ nof ne commencer a ɓalga ti xana ɓalgandan oxe won ne goona took njong xulin te ret bo o xulatangan daaw kiran te ret bo o lulatangan te ret ti waaw xene na maak noran ano mine fogaame ngore tige o xene mat a ret bo a maak bo a rokoxatanga ñafa ɗof te fod fo ten ɗeetet kiro kiino xene xa taxu te nan na xaro xa fiyun maaga philosophie garu laytin fo wo a leyonge: une créature qui ne réfléchit pas sur elle-même ne mérite pas le don de l'esprit. Sa seule vérité, c'est le silence. A leye o xene fudoxiidna a wara xig'u a ret ba a ɓalik a ret ba a reɗ'u tig ne'u a maak comme numa maaka a mbaxar kene bugum nu lamit oustaz ke de nu leya dene nuun we njangna alquran to alquran fop ref ne ma fragna fi kitabin min se'in kulun fi kitabin mubin alquran fop ref ten nu leyne to waaw kiin ñaala maaka ndax o yeng ndax 1 heure ndax 2 heures ndax fajar lamit yo kene heure numa maaka oustaz o lamtano te kaga koy njanga fuliran garina sang mbudaay rek te leyonge heure ne ka maaka o janoor fo ten ino me alquran a layna ye meeko took fa i ndaltu ngar alif lam mim zalikal kitab maaga oustaz a jang fa dema de zalikal kitab o xaana haza kitab a lay angan nu ande xet nu tiimo nda zalika a leyong xaana kon oxe tiimooxona refiran o lakas oxaayo he o nanga reta waaɗa tig a mbaxaar bo fadiid joxong leyonge meeka ɓeeru o buganga ga tigof namo fi'ka o xota o jof ma nda o moof laame xa'a siriñ oxe ga kino de ndiiki a ɓeera xam. La ilaha, la ilaha illallah, illallah yàlla bur yàlla la ilaha mama sa yaay gennu góor illallah yàlla bur yàlla la ilaha la ilaha illallah illallah te yàlla la ilaha la ilaha illallah. Juleeti xarɓay fo tadik kam buga nuun o tasaniid juli mama inooru xa taxu timis a ref raka tadik xa taxu ge'e a ref raka naxik xa taxu fajar a ref raka ɗik ino ka i leeranda Mahomet tig xarɓay fo tadik tena jul'u tig tadik ke ten ref timis timis refe raka tadik tig tadik ke ten ref timis te yoq podnum te yoq xarɓaxay fajar refe ɗik sutita ɗik tusbar takusaan te yoq gexe maaga oustaz ina mo'tu mam gexe inooru na bisimilaay liifo ba siin miim refe nayik kaga ref gexe ken taxu o inooxanga o lay allahu akbar genooxa na liifale na allahu o ƴuuganga te ref laam laam ɗeet yo laam laam ƴuuge a saqeer ten refu sujoot wo and kaaga. O ustaas ole andiran a dingatang. Ken taxu roga leyonge salatul usta ten rabda, ndax ustaas juli fay selmal ke andina. O juli fajar selman, juli tusbar selman, juli takusan selman, juli gexe selman, juli fajar selman, to o layla culi selman kanena ten nu mbiya salatul usta. Lamiteno ustaas ke leng na den leykirange meek salatul usta ref a fiyangan te ley ɗeet yeno beurre 10 heures, bo ɗeet yeno beurre 10 heures, beurre refe ma de. Salatul usta xam-xamo ken taxu ya maam Cheikh Rafa la unduna a lay duma juli duma woor te bu ma dee dem ajana. Njaago yaakaar, njaago warta yaakaar lum xam boy yaakaar. Maam Cheikh Rafa dafa xam yàlla, ku ñëw mu xamal la yàlla. Kon bu woor bu juliwut yàlla fay ko. Kon a culi mene inoru a fiyangan koy a culi lene ten wiin we mbaru yo ngor nana leytonga ten ti xarɓay fu tadik a jul u o xajangaan gexe rek garkeru gexe faga ten atu bisimila. Ñaata saar la oustaz alquran? 114, 114, ñeent ka garaxinu, ñeenti ka gare gexe a kon gexe xa ngogaxin. A fiyangan allahu lene a liifale refe leŋ, a lamale refe fanweer, a lamlamale refe fanweer, a saqere refe 5, te ref 66. O ɓootanga ten Mohamed te ref 92, te ref 158. Ten ref xar? Te ref ruxu fu jem. Allahu ten ref ruxu ne, Mohamed ten ref jem le kana brito ke ka defarel a ino nu maniw ba gara ref jem. Kon a matière de transition a fi'u ka te former el, a former el ba gara ref jem. Refe ndigil nu matière a ɓeeru xana directement inoru rek a gara rok mboge. Ken taxu koy maaga teno andit ka ye kon Allahu fo Mohamed o retanga nar kan comme falay sosu adna, falay rek na defar ka adna. Kon kun fayaag na koy ken taxu koy philosophie layonge l'homme est né bon mais c'est la société qui le rend mauvais. E o kiina rima faax nda koy adna na suptan. Nu naro nga'a o kiina jeg xaalis bo te ndeta de yaate jego xaalis a suptooxay. Comme ne i mbi'anena meeke a supita rek a waagu suptong rek. O jeg uwa yoonta sax yoon kate fo te ndax yam koom-koom. Kon kaaga jege o njiriñ. Ken taxu Serigne Touba a layonge kene jemola andoona yee comme lu ƴufananoona daawkino te lay nama nandu te o refanga godrongole nanga ga'a te fi comme ka foofi refa paamo o refangan bo njeƴ ne mud yerkiro. Ken taxu Baye Niass a layonge ndoxam xarom kañ duy faj mar e fo jemu ndax a waaga watna qoɗom. Ken taxu te layonge law qarata alfu kitab la tu arif Allah ila bi seexul murabbi. O janganga junney teere fo junney kamil tax ke o ga a roog muk ila o ret waat ka seexul murabbi. Ma de yàlla, ma de yonen, ma de Seexu Tijaan, ma de Rahman, ndaw lu jaaxal kural Mas Joob. Ino i leyre ino ndef roog de ka i nga'a roog i leyu oxe leyna ye ten ref roog koy wet iro a wet a wena nga'a roog. Kaga Baye Niass layun. Baye Niass a lay suma faydu bi sant Niass dinaa ko talal ba fu soob yàlla mu lem ko joxaat ko keneen. Kon ti coot na Cheikh Moussa xaye wiin we leye mama xottun. Cheikh Ahmed Tidiane laye laa dafati de helman inal helman fi sujoori rijal ala sujoori rijal. E xam-xam daal refe ka ref na kayit e nu ngang fu ngang rek a inoora o refo Tidiane kañ wara ande kañ ke janga tax ke o jiriñu. O siriñof layun de. O siriñof layu ye xam-xam refe na kayit nu ngang no koor fo ngang no koor rek a refa. Ten Cheikh Ahmed Tidiane layaxine dafantu daf an fi qudrati qalbi fa sara wa owal aqir wa aqir owal. E ya jañema bo fadna roog me inoor ma ten ref mem fama ten ref me inoor ma yertona bo fadna roog mam refato andano kaga Cheikh Tidiane law. Alaji Malik a lay alfu salati ma salamin halal habibi cheikhul kirami. O refo taalibe Alaji Malik lay roog nangiran no ga'el. Alaji Malik a layonge junne julli ka jabna axana xaarites faana kono xaga andame julli jabtel. Kon Alaji Malik ten leyu ka o refo taalibe Abdou Qadir Jeylani te layonge imma fi jubati illallah ndok es nek dara refe ten ka moyna roog xare ɗum dokina ka moyna Abdou Qadir Jeylani. Kono roog a jegay mate soɓel oxu layonga ye roog ref ma mu refna o leyne roog jangu pindeef me a fiya den ma mu refna nda roog axa asamane juróom ñaar, parce que tuleer te buguna ga a rañana ye ret asamane juróom ñaar retema a fudoxida lay ga ama roog. Aliou a lerandin ra'aytu rabbi bi haynil qalbi fa qultu la sak ant ra'aytu ga'am rabbi o yaales bi haynil qalbi nakit kamen fa qultu lay la sak anta woyo ana miyo. Aliou layu ka to Aliou a refanga Mahomet ref xam-xam a ndok o buntula Aliou o xam-xam a refanga a ndok Aliou ref o buntula. Kon nu mbara ande ke Aliou a layna ndigilo ten yonent Yàlla Mohamed a laye képp oxu andoona ye xam-xam neek ino xa sakooxkin bo andin ano lay leeru num nam lazina atilna humul kitabu yahrifuna kama yahrifuna abnaahum e andiyo roog comme ne nu andit na xa ɓiy nuun ake ndax o ɓeef waaga andin to fudooxe took lang. Yonent Yàlla Mohamed kaaga layong. Kon o kiin ka te waro yoonit yiifum he fa ngon comme ana gar fat i préparer no ga ye gamo fay ka gar kara nu mbajanani yo ken taxu nu mbago mbi ke. Kon képp oxu bugna ret yomal qiyam to wajanino o retanga sotik ke de kullu nafsin zaiqatul mawti o ñisolu na ñoowa ano xon oxe na xon ka koy a wara préparer um fa ngonum nda refna adna fayek rek lijante an a gaal sale o teesoxe o ɓeesonge nangames ke wo an jegong kaga moom an dano nda wo xe jegonga ano ɗeet kino ke jegonga waro ɗeetik ten moƴu o toptoxa ke jegoona toptoxe xe jegonga o toptoxangan bo pare reti toptoxe koy ke jegoona. Ken taxu Serigne Touba layonge o ndeɓandong ke te warna eeto waɗik ten ref xam-xam ga'a roog a leyangange xu fiyana xama leŋ rabdong xarɓaxay warano waago gim xa taxu o mangu leŋ duufo te sax a fi'a naaq a rim xa ɓiy xa podnum xa ɓiy njune roog a leyange o rab fiyanangam leŋ rabdong xarɓaxay we xa'a ɗeeten nu manguna ino xooxoox we o duuf ngaaf te sax a gef a fi kaaf pagkeer refe ndigil a ret bo te miñ te sulit a fi pol pol ten ref yaqu kene te fi'a roog fay deɓin te fortu a fi pep pep podnum a fi'a milliard i pep. Kon roog a leyangange xu fiyana xama leŋ rabdong xarɓaxay warano waago gim no kene te fi'a rek warano waago gim. Kon o kiin ka jega fula fo fayda kan layonge mi anda ke d'accord mandi o jeganga o siriñ a jeg ka daawonga bo retano lakas reta fuli no siriñ oxa nda o jeg soxla ret no lakas a miñanga te ɓekong musiba numa ɓekkang ana gimnorong men nak o pañ lakas bu boba o jaxasoox to ka lay uma o de retan ma sart fa leŋ fa andoona ye ka wiin we soowa maaga affaire kene um fadid leya dene mi koy a jegay ka jom'anaxama te xar mais ka de leye ndetaro nak ƴaxun de i mais o garanga soɓ ma nof ke soɓ ma xoox le soɓ ma jafa ke soɓ ma o fudole te xara ƴaxu to ru leŋ ƴaxkiran xara ƴaxu dena siriñ oxe kene de doya waar leyne ƴaxe tig anda ke bugma te i mais roog a nanga xotida ɓeerandong o mbiñ a galala gefu te xon a nafani te xon a yorkayna auto a accidenté a xon a sibitu ay a xon waage ñak ten bindu in no sabab a warka in no sabab rek bu boba fat i ngim kaaga i ngimange kaaga koy nu tuuma in rek i ngen ka kono fop i ngim anga o roog wallahi azim la ilaha illa huwa ko roog koorna in ano jeg ke bugoona to sonkiro nda koy bug ka waageerona jeg rek sonlu wiin we bug ka waageerona jeg soom sonlu wiin we kon o kiin ka waro goorgoorlu roog fayek nu ndef na ngorngorloox yo teen o leŋ jegiran Serigne Touba a jalay teen tig. Cheikh Moussa a jal teen tig, n jala teen tig, koro korna nuun wolooxi ret jalik teen bo daaw garate le bugoona daaw. Kon nag kam bug koro korna in a moƴo fi pas-pas, a moƴo fi góorgóorlu. N continuer ndax n ɗagin men. Kon fat i continuer o ngorngorlooxoyo. Ke bugma ten refe xa taalibe xe lettin yo xa ɓay nuun, lay fope ngar yo na jam fay to yene fop jam, yene yo fop jam, yene yo fop jam. Oxu yene na nuun lakas nuun o yene yeno jam. Alquran kat yene wiin we jam, kaga taxuno idu diina islam nu jama ino fudooxu to na jama xaad ka. Mamu jama jegeer na dara refema kaga ngermande roogo. Kon o kiin a wara sakoox ngermande roog. Ngermande roog koy no kiin roog a xottel, mama xottel nu bes ne xaye nu mbi'na képp oxu ɓekna teen xanjalof nu xar ɓekano na roog, ɓek yo teen xanjal nuun. Kan leya nuun toujours e moof terdoxa genar wiin we ndoon dooniro xa waro ley mbino pi keer ma tig sax ware ley xaro waro ley wiin we ƴiidit a ngara cooɗa faapo wo ƴiidit gar xa ɓay xa ɓor waaga lay o saaku ceebole fele o saaku ceebole fat parfumer jikkel a soɓay o cooɗit de o cooɗte waaga lay fat parfumer jikkel. Kon no taalibe comme a luunu layna a canga ke koro korna nuun fata fi teen pas-pas. He Touba nu ndeta yoma murit nu ndefoyo mbi nu ndalna o kiin na genara nuun ndigil ndaxa pen xaye nu ndefe murit. Koro korna nuun nu mbaran det bo mbi nu refna kam na xa taalibe xe mbala warel ma mba fambe o dalin genar ñaamnana den begala den xa pud den a may de ñaan ku de ñaan na ti jab, ku de ñaan na ti jab. Ngorngorloox yo bes nuun neek nuun njegun kankara rek madanida nuun, nuun njegun nuun mbaag no ndam teret, nuun mbaag no ndam teret. Ne nu ndamit kan teret koy ten refe jege ndetar fi nangam koro kor fata fi pas-pas no xooxum. Nanga nuun o jangna ka fi ken ma koy mbi'eeno rek o njiriño xa garanga nuun a ngaptinoox kan. Ga'a faali i moofanga layonge ga fade of faye fo Fatoumata nangi den o neexla to xawa Adama fa ñaxa fa maan a ngadanga miin a yoqa o ɓor de a. Kon ngorngorloox yo bes neek nuun njegun banu seentoox teen o leŋ Ibrahima Bourama Sarr banu seentoox leŋ oxa dimle na nuun teen wa ndefna took fo we ndefna me koy leya képp oxu ga'oona fata fi'in besum, képp oxu ga'oona fata fi'in besum. Cheikh Moussa a lay aye tabax refum o balo lu kiin a roomna took fa faamidu ndax nu mbuge o balo la faamid took nuun. Kon mbi'yo no bes ne, bes ne nuun njegunoyo mbi'yo teen toole nuun baro leŋ a moofa layata ye a 10 000 cotiser ka ku jegoona rek nangi teen buc balay mbana saktooxiida ano ande ka buc oona a jega njiriñ. Kon ngorngorloox yo no bes nuun nekk, ngorngorloox yo no bes nuun nekk, ngorngorloox yo no bes nuun nekk, ngorngorloox yo teen kat rew fu goor koy layum we andoona yee andeero sax fada mbi' teen doole den. Képp oxu andoona yee wexen saat faye mbi' teen doole of a refanga yokoxiro mbaan garanga layaam ee Serigne oxe wo lay'un to ga'iim o njiriñ mbaa o ga'anga ɓoxola ye Serigne sang mbudaya xaay me képp oxu fi'na teen doole um xan a suptu balay mbaan inch'Allah. Képp oxu fi'na teen doole of xan a suptu, oxu fi'na teen xalalof o suptu, oxu fi'na teen xanjalof o suptu. To ka layik ma nuun o de lay'aam a nuun ee keek cooɗma nuun képp oxu damuuna ano ret bo suptu kem faña koy ten refu o feet sang ne farayi fa ndeetar a waasa in. Mi roog xooytum de, roog jege ndok yaay, jege o kucala, jege o maak, jege ino mbogu yaay, jege lakas. Roogo képp ku fi'oona teen ten o jeg ka. A reɗ'anga ndok yaay yaag cooɗina ndok yaayes, a reɗ'anga kucala cooɗna kucala es. Kon keek roogo oxu fi'na teen ka fi'eerma o jeg teen ka leŋ a jegeerna, oxu fi'na teen ka fi'eerma o jeg teen ka jegeerma. Jeginum ta Cheikh Moussa a reta ndax rete xaye gon ma moƴu siw a cinjum gon ma moƴu siw. Kon ke képp oxu bugna adna fa alaxira of fi'een teen layima nuun pour nu cooɗaam xa'a soxla'iim teen, soxla'iim o dërëm no kiin. Anda ke soxlama nu mbokatiroox ndef leŋ. Nuno fop ko rokorna no fi no yiif me a canga ka ɓaasol mi jegun tam ka o ɓaasol a refo mi de kaga soxla um. Keke leya koy no micro layan ngorngorloox yo a moñ a ɗom ne de ndigil ndax a pen to fogaame ke mayu lay an ma nuun nu ndoona teen a kid a jega ndax jege. I moofa o Jong, Ousmane Sène, Ousmane Thiaré, Malick leya nuun e ga'ama avion ala inoor na Espagne a yip xa taliba a may a jega teen wa leyaxama ndax fogaam ta a jega ndax jege ley yo. Yaga a gaal reta fule de leya nuun ne kaga de ga'anum o leŋ ga'um ta Salifou Sarr fay o ndeɓ a baas ten ga'um te yoɗ xa ɓay a leyame sang ne xa tal ino wene fop mayna avion ale o mbuda i mbamo siyaare ida leya nuun ne ana avion ale may de maya fule koy oxu bug na ret rek ano ret avion ale ana may del andim koy wiin fod numa ɓiska nda ana may kon oxu waaj na ano ret nda koy we andoona yee leyama dene moof yo oxu inoorna maaga garid nu mbecetin nuun fa lay fe o retangeerit o garanga weceta den ten ref xar ten ref tane irangoona dara. Sëñ Insa Diène ka te ret bo Serigne Touba a nanga a laya a nanga sutooxiida malaka ke leya ne Serigne Touba mba wecciro Sëñ Insa Diène tabax ke leya ne mba wecciro Cheikh Insa Diène ku ga'oona leya ne mba wecciro Cheikh Insa Diène te weccinum kon a xengook ngorngorloox yo mbi yo pas-pas ku mosma nuun o lay a nu ndoon teen a kid nuno fop nuun wey comme ala ferme gar ɓaasul a jeg goor maak wa ngarna leya école in neeg de ñanan men Serigne we bo nger de to waage soti a jega ndax jege leya dene nangam te ñap o ɓay kan lay o xaya ndax o ɓay sole fadama te fadema me a fada Amérique muñ xicin bata toloor maaga xicin bata toloor maaga nangam te ñap o ɓay a qoola tadak cima nuun lanq ke commencer a bufel mbaan bon saktoxida meen école ne jangna naga ret u ndax ret'eena o kiin roog i ndef fañ na ten i ndef jaɓ na ten i ndef wo koy wo jegu xooxof fañ parce que o leyange njeeƴ ne xey mat o fula kid fa ke ga'inum xar i mbi'kang i mbarkirang de i mbukang i ɗeeta kon ngorngorloox yo xelaatiim o yoon fo kiin billahi wallahi taalahi penku njaxnoorum oxu yoontuma ano defaru billahi wallahi taala dones took to koy no micro leyana oxu yoontuma ano defaru coof yoor kan ret ma leya dene nuno fop anu njal ko ngol a jega ndax jege Modou Njongolor ngar leyonge xa taalibe xe fop ana njalek yaga den fop a njanga yi fop a njal kawo ngorngorloox yo anu njeg ke nu mbug na xelatim ka i leyiran koy pour campagne wiin we i campagne leŋa oxu tige doyoor na moofi ba komala fa yomal xeyam i nanga ndoka aljana wo roka mbiño lakas ƴiid ke yasam ƴiid neka moƴ nu ƴiid ke fop ƴiid nek yasam ƴiid neka moƴ nu ƴiid ke fop wena tabaxa a njeg batiment ba ndoyɗu wena njanga a njega lijasa wena ndoloxa yasam roga fi'na den barke roga wagaan yasam roga fi'in o maagole nu yakaro nuun o ɓaas la nda roog ref maaga yasam roga xet fa nuun ma a fiyana nuun taaga barke roga wagana ñoftaan yasam roga fi'in ñaan lu jaɓna roog wo jaɓun yasam o jaɓana in ñaan le bo i njasnoor fo ten ne i njasnorit na fa roog i mbad te fadiid na nuun ne i mbadid na roog roga wagana ñoftaan yasam roga fi'in yaay maak ke yasam roga xaƴa nuun meen goor maak we yasam roga xaƴa nuun meen goor maak we yasam roga xaƴa den meen goor maak we yasam roga xaƴa den meen jam yasam te sax ɓasul yasam roga rax meen a feebar a rax meen saytane a rax meen bala roga wagan yasam roga fi'in yasam roga xaar ɓasul a fo tund ɓasul a communauté rural ɓasul fop yasam roga xaara den yasam roga xic penku xarfu ngenel barke warsak a jumin ɓasul comme ne a teɓa fudorta took lang roga wagan yasam roga fi'in no doole la ilaha illallah Muhammadu rasulullah barke Khadim Rasoul barke borom Daaru barke Allahumma salli ala sayyidina Muhammad barke innama amro isa arada sha'an lo kun fayakun. Kono sirnoye i mbi'ayo ñaan taalibe ke fop a way ndeka ɓay den coxla ke maya to kiino kiin nu te ɓisiid na yasam roga safara in ajo nu kiina jeg na yasam borom Daaru safara in. Contana im bega ke i sentu wayna keke i ndaawa teen ka xupuna keke ten ref gamu nuno murit ke nama ɓaat ka wetana nuun rek murit de a retanga bo cooxtate a fudwa murit murit a cooxit ten na ɓaatan to qole na Sëñ Tuuba a cooxiti soɓu meen nu ga'oona rek a xupom maqama ni peyne rek a moƴa moƴo saɗa cooxit kaga refi gon murit murit day ñaq day ñuqi day joxe kaga ref murit nda xeɗaam roga damta in murit ana cooxta kaga i anduna murit nda murit nu wiin we mbiya o ɓek xaalis fe poosof rek to sutkino wax deg yegiro ke refna murit ya. E nu ngorngorlooxoyo nuun we andoona yee nu yooniida fa mi gidmaam content parce que bes neek beseso nu mbaas ite nuun fop ngar yooniid fa mi Ibrahima kontaan na. Sëñ Gallo suma xol sedd na parce que bañ bàyyi ko Dakar laa la wax bés bi nga def pas-pas ñëw. Alaaji Saaxo noonu, Moustapha Gueye noonu, te ñoo bokk benn sëriñ doon ànd ci yàlla. Kon bu ma xewlee ngeen bàyyi seen ite ñëw, bu ngeen yëgee ak bu ngeen yëgut kontaan na, suma xol sedd na ci yéen. Li ma bëgg nag mooy nañ leen ànd bu sincère, man loolu laa wax. Te xam ngeen ma yéen ñëpp, xam ngeen ne ku direct la, mënuma nobbu ay tappale de. Képp ku bugg a ànd ak man ci ay tappale du yàgg, man loolu mooy suma jikko. Njafe-njafe njoogu sancu fii, kon ñoo bokk. Xam nga bu ngeen xamee baat yi war ngeen a xam li ma fi indi, ndax foo xamu doon da nga fa dem. Xaw ma nag ndax xam ngeen baatim, waaye foo mosta dem doo fa dem. Kon fii dama fi dëkkoon, na ngeen ma xamee nag. Bu ngeen ma xamul perte de, bu ngeen ma xamewut perte de. Fii laa dëkkoon ak yéen, damaa dellusiwaat kañ sol beneen buub, sol beneen lakk, ngeen ne du moom, waaye moom la de. Xaw ma nag ndax xam ngeen ni may wax ndax déet, moom la de. Hee mais gen sima ngole supte falake sa suptel ngar laya nuun e mbede jam nuun e cejeeri yo refe mo cejeeri yo ɓaas la ref andim koy ndax nu an ken leya ndax nu andiran batim la leen di wax. Kon góorgóorlu leen, ñoo bokk benn maam. Xa timaqe ndef na meeke rek refe mbudaay Rabor Fuuma nangam ak nangam nu ngara mbudaay. Kon Burama loolu moo tax nga ut si fa soxna ut da ngaa jël si la def boo ko xamul nag da nga yaakaar ne leneen la, waaye ñun xamee nañ la ba nga waxee ne moom nga bëgg rek nañ la sa yëf nga jël si. Kon mbudaay ak seereer xam nga kenu laya nam fu ngoone naan am saati ɗikkaan mbokatiroona nama layel jumelage dañu jumelé woon ca yàlla mu ñëw feeñaat fii. Bu ko defee nag mag yi comme xamee ma yéen xale yi xamee leen ma, bu ngeen ma xamee dinaa leen raw te kon nga perte de. Xam nga nag sax dégg ngeen fi may waxe. Sëriñ Tuubaa lu mu wax, yeesu leen upp leen gémmiñ jàppul leen, bu ngeen yeesoon danaa dem bo danaa ñëw bo dem te du ngeen ñëw, bu ngeen uppeen balaa may ñëw ngeen ñëw, bu leen gémmiñ jàppoon bu ngeen ñëw weddi ma. Kon mu ngi fàttali taalibe, mu ngi leen di ñaax bu ñu demee ba jigéen di xale bu jigéen di solal suñu sëriñ dina yokk ba yëg ko ba ñu xool yàlla day fay jëf, day fay wax bàyyi jëf. Kii di xale bu jigéen la, nañ ko ñaanal, moom moo solal sang bi lu mu gàmmoo tey. Ñun taalibe yi nag nañu góorgóorlu, murit bu njëkkantewul def lu baax rek xaw ma lu muy njëkkante, te ku deful ci yàlla di nga def feneen. Fa man yi aman misqala zarratin xayran yara, man kaana lillahi kaana allahu lahu. Ku def ci yàlla, yàlla def ci yow. Kii nag jarul a ñaanal, moom mooy fay boppam, liggéey moom mooy fay. O ñaan ne raf da ay xoom, ñàkk moom mooy fay boroomam. Kon usuqa tasxiya bi haza busarati wala qutafada jalala bara. Dogg nañ ci leeru laa ilaha illa xayruhu, laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa ana, laa ilaha illa anta, laa ilaha illa Allahu, Allahu, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Di pay bi ñu ngi dogg ci leer boobu, xam biñ ko xam ak gis biñ ko gis. Bu fekkee dëgg la te Yàlla folande na ko, lépp lu ngeen jublu ci ren, Yàlla na ko Yàlla sottil ci doole laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, barke innama amro isa arada sha'an lahu kun fayakun. Musa.